Shalom, talofa lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia ou te faatalofa atu ai i lenei afiafi i le polokalame o Isaraelu le nuu paia i le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel. Ia a o le amataina le mataupu i lenei afiafi, ia o le a amataina le tatou polokalame i le tatalo. Father, we thank you, we bless your name, matou te faamanuina lou suafa paia. E viia, viia, viia oe Tama. Tama faafetai i lau Afioga Paia ua matou maua le saolotoga matou te faitau ai i lenei atunuu. Faafetai foi i lou Agaga Paia, faafetai Tama i le galuega foi o le talai o lo o e valaauina ai i matou. Ua tatalo lau Afio le mataupu o le a saunia ai lau auauna e tufa atu lenei afiafi i lau faauuga i lau afafine Ia faamanuia i lau whanau o e o mawhai ona mafuta mai. I pray this in the name of Yeshua. Amen and amen. Ou te whātalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso i lenei afiafi. Ia ou te iloa ua leva e le i toe tuuina atu se polokalame a o Isaraelu le nuu paia e pei ona masani ai le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel. Ia ma o lenei afiafi ou te fiafia e e faailoa atu ia lea ua toe amataina lenei auaunaga e tatou te o lenei nei polokalame e faatalanoaina ai mataupu e faasino i le nuu o le Atua, le nuu o Isaraelu. Ma po o a foi ni lesona a tatou te maua mai e fesoasoani i lo tatou foi ola faaleagaga. Ma ou te iloa ua tele foi ia na tatou faalogo i tala fou o lo o aumai pea tala o, o le nuu o le Atua. Pei o lo o feagai ai ia Isaraelu ma taua e le gata i le taua ma Hamas i Gaza, o le taua ma Iran, ia o nuu tuaoi o Isaraelu, ia o, o fili ia o Isaraelu. E le fou nei ia, ia fili o Isaraelu, ae faitau mai ai le Tusi Paia, mai ia Kenese e oo lava i le Faaaliga, o lo o taua ai le Tusi Paia ia Isaraelu, ia aemaise ai foi ona nuu tuaoi, o nuu o lo o agalelei iā Isaraelu, ia ma nuu foi o lo o faasagatau iā Isaraelu. A o lenei afiafi, o se mataupu o sauniaina tatou te a vaavaai ai e faapea, o le Iutaia ma le tagata o nuu ese ua tasi iā Keriso. Jew and Gentile, one in Messiah. I le Ioane 17 e faitau ai le mataupu lea. E ese le manaia o le mataupu lea o le Ioane 17, o lo o tusi, tusia mai ai le tatalo a Iesu i lona Tama. E ese le manaia o le upu e tatalo a Iesu i lona Tama, o lo o tusia mai le Ioane 17. O lo o tatalo ai Iesu mo lona ausoo. O lo o tatalo foi Iesu mo e o lo o sauni e mo i latou uma o le a o atu le ausoo e talai le talalelei ma i latou o le a talitonu i le upu e talai atu e le ausoo. A tatou manatunatu ai i le, le galuega a Iesu i luga o lenei eleele ae le i maliu ma toe tu. Na ia le ana ausoo sa ia um, faia lana earthly ministry i totonu o Isaraelu, e pei ona taua mai na ia sau i e o leiloloa o Isaraelu. A o fefaluaʻi ai Iesu i Galilaia, i Samaria, i Ierusalema, you know, Isaraelu atoa, na ia aʻoaʻoina atu le upu a le Atua, na ia faia foi ni vavega i totonu lava o Isaraelu. Na i ai la, tatou te faitau ai foi, na valaauliaina ai Iesu i ona soo a, ia e tele soo a Iesu sa i ai i lea vaitau, ae pe 12 lava soo ia e aumai e le Tusi Paia sa feofeoaʻi ma Iesu i lana galuega faatalai i lenei lalolagi. Tatou te iloa ai foi la, e tatou vaavaai ai la i tala faasolopito o soo uma ai o Iesu, o tagata Iutaia uma lava, e le i ai se tagata o nuu ese i le 12 lea o soo ia o Iesu. Tatou vaavaai la le Ioane 17, na tatalo Iesu mo ona soo o le a o atu e, e, e faia le galuega o le, o le momoli atu o le talalelei. Lona lua, na ia tatalo foʻi mo i latou o le a taliaina le talalelei e taalaina atu i ona soo. Tata vaavaai ai lea faapea, o lona uiga, o tagata Iutaia ia na aumai ai le feau. Silafia lava e Iesu e i le taimi e talia ai e tagata o nuu ese le talalelei e momoliina mai e tagata Iutaia. Silafia foi e Iesu e i ai se taimi e feeseeseaʻi ai tagata Iutaia ma tagata o nuu ese. Ae ou te fia faitauina atu le tatalo a Iesu o lo o taua lea i le Ioane 17. E faapea, Lau faitauina atu fuaiupu e 20 e oo i le 23. E lē faapito lau tatalo mo i latou nei, a o i latou foi e faatuatua ia te au ona o le la latou upu, ina ia tasi i latou uma, faapei o oe le Tamā i totonu ia te au, o au foi o i totonu ia te oe, ina ia tasi i latou i totonu ia te i tāua, ina ia talitonu le lalolagi ua e aoina mai aʻu. O le manuia foi ua e foai mai ia te au, ua ou foai atu ia te i latou, ina ia tasi o i latou faapei o i tāua ua tasi, o aʻu o i totonu ia te i latou, o oe foi o i totonu ia te au, ina ia faaatoatoaina i latou ia tasi, ina ia iloa ai foi e le lalolagi na e aoina mai aʻu ma e alofa mai ia te i latou, faapei ona e alofa mai ia te au. O le i luga atu i fuaiupu ia i luga atu, o lo o tatalo ai Iesu mo ona ausoo. A o fuaiupu ia na ou faitauina atu i lenei afiafi, o lo o tatalo ai Iesu mo i latou o le a talia i le faatuatua le upu na talai mai e le ausoo. Now, think about this, tatou manatunatu ai, o tagata Iutaia ia, o aposetolo muamua ia o le talalelei a le Atua. O le ausoo lea na aoao atu ai Iesu, ia na, lea na faatonuina ai loa Iesu ina ia o atu e talai le talalelei i totonu lava o Isaraelu. A e silafia foi Iesu e i le taimi e oo ai le talalelei i tagata o nuu ese. Manaia le finagalo o le Atua. Manaia le finagalo ma le tatalo a Iesu. Fai mai le tatalo a Iesu, Ia tasi i latou e pei ona tasi o i tāua. Ina ia mai, ina ia tasi i latou uma, faapei o oe le Tamā o i totonu ia te au, O au foi o totonu ia te oe, ina ia tasi i latou i totonu ia te i tāua, ina ia talitonu le lalolagi ua e aoina mai aʻu. So this prayer, the Lord is praying for oneness. O tagata uma ai e talia le upu o le faatuatua po o le talia le talalelei. A tatou omai loa i totonu o le aiga o le Atua, o le finagalo o le Atua, ia tasi i tatou. Pe eseese ia ituaiga tatou te omai ai ma atunuu tatou omai ai, tatou te omai loa i totonu o le aiga o le Atua, ua tasi i tatou mai, ua tasi le nuu ese ma le Iutaia. Ou te fia faitau atu la ia le ia le Roma 11. Ona e i ai le manatu o tagata a tagata o nuu ese. Na oo mai loa le talalelei, lea tatou te iloa, lea na taua e Paulo, o ia o le aposetolo o nuu ese. Ina ua oo mai loa le talalelei i tagata nuu ese, manaia ia o le tusi o galuega na e fai ai, fai mai, a, lea na ave ai le feau a Iesu fai mai, tou te o atu e talai atu ia le talalelei i nuu uma. Muamua i fea? I Ierusalema, i Samaria, i Iutaia, i tuluiga o le lalolagi. Finagalo o le Atua ina ia talia le talalelei e ona, e ona tagata, tagata Iutaia o lo o aumau i totonu o Ierusalema, o tagata Samaria, o tagata Iutaia i nuu o, o, o Iuta. E le gata i lea, a o le tuluiga o le lalolagi, lea i ai i tatou nei, o i tatou o tagata o nuu ese. O le oo mai ai la o le talalelei na auina mai e aposetolo ia te i tatou, lea ua tatou maua ai le leleiga ma le Atua. Ae e, e le gata ua tatou olioli lenei vaitau i le talalelei, ae ua amata ona tatou faasagatau ma tatou faamasino atu i tagata Iutaia na momoli mai le feau mo i tatou. Na ou te le o fai atu e faapea tatou te vivii i tagata Iutaia, a o lo e i ai le theology lea ua taatele lava i lenei vaitau e tau o le replacement theology. O le theology lea, o le manatu o tagata o nuu ese ua i totonu o le faaolataga, ua suia e le Ekalesia ia Isaraelu. Ae o le mataupu la e fia avatu i lenei afiafi, o le Ekalesia le Atua, e i ai le Iutaia, e i ai ma le tagata o nuu ese. E le i faapea na omai loa tagata nuu ese i totonu o le faaolataga, suia loa e latou ia Isaraelu po o tagata Iutaia. Leai, o le tagata Iutaia, o le tagata Isaraelu, o le Ekalesia i tatou, ua tasi i tatou i le Mesia. So this replacement theology says that Christians have replaced Israel. That is absolutely wrong, because Christians have not replaced Israel, because the Church of God, le Ekalesia le Atua, o i ai le tagata Iutaia, o i ai le tagata o nuu ese, a ua o taua i tatou o tagata Kerisiano. We're all believers in Jesus. O te fia faitau atu la ia le le Roma 10 ma le Roma 11. Le taua ai o o i tatou o le olive vao, a ua faapipiina atu i tatou i le nuu o le Atua. Amen. Lau faitau atu la le fuaiupu Roma 11, fuaiupu e 10 e oo i le fuaiupu e 18. A o lenei o te fai atu, ua tau ai ea i latou ina ia latou paʻū, aua nei faapea, auā o lo latou agasala ua oo ai le ola i nuu ese, e faatupu ai lo latou losilosi. Ae afai ua fai la latou agasala ma tamaoaiga o le lalolagi, afai foi ua fai le faamativaina o i latou ma tamaoaiga o nuu ese, e le atili ai ea ona faapea o lo latou manuia? Auā ou te fai atu ia te outou o nuu ese, auā o au o le aposetolo o nuu ese, ou te vivii i lou faiva. Pe mafai ia te au ona faatupuina le losilosi i lou aiga, ma ou faaolaina nisi i latou. Auā afai ua maua le leleiga o le lalolagi ina ua lafoaina i latou, pe faapefea lo latou amiga? E le o le ola ea lea nai e ua oti? Afai foi e paia mea faapolopoloina, e faapea foi le paluga uma e paia le pogai, a paia le pogai, e paia foi ona la. Afai foi na gaui ese nisi o ona la, a o oe o le olive vao, ua faapipiiina oe faatasi ma i latou, ma ua tofu faatasi ma i latou i le pogai ma le sua o le olive. Aua e te faasiasia i ona la, afai foi e te faasiasia, ia e manatu ua le ola le pogai ia te oe, a ua e ola i le pogai. A nei e te faapea mai, ua gaui eseina ona la, ina ia faapipii ai au. Matagofie ia o le tusi lea a Paulo a. Fai mai, o i tatou, o tagata o nuu ese, o le olive vao, ua faapipii atu i le olive. Na, ua, o, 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 ona i ai folafolaga ma, ma feagaiga a le Atua ma Isaraelu. A ua faapipii atu ai i tāua o le olive vao, ua tatou manuia faatasi ai. O manuia na folafolaina e le Atua mo Isaraelu, tatou te manuia faatasi, ona ua faapipiiina atu i tāua o le olive vao o le Kerisiano i le aiga o Isaraelu. E le faapea la ua tatou pipii atu loa i le olive po o le aiga o Na faapea loa ua le aoga le pogai. Aua o i latou le pogai, a o i tatou o le la o le olive vao, lea ua faapipii atu ai. Ia, fifi faitau atu la le Efeso e 2. Efeso e 2 fuaiupu 11 e oo i le 13. O lenei, ia outou manatu sa faapaupau outou anamua i la le tino, ua taua outou o e le peritomeina i latou o e ua taua ua peritomeina le tino ua faia lima. O ona pō ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. A o ona pō nei ona o Keriso Iesu, o outou sa vāvāmamao anamua, ua faalatalataina mai i le toto o Keriso. O le tusi lea a Paulo i le Ekalesia o Efeso. A, fai mai, sa le i ai tatou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, o le upu lena o le Commonwealth. A, sauniga o le Malo, sa tagata ese, sa tatou le maua manuia o le o feagaiga a le Atua ma Isaraelu, ma mea na folafolaina. A na ua tatou talia Keriso, ua, ua tasi i tatou. Fai mai, ua tasi le Iutaia ma le tagata o nuu ese iā Keriso. Lona uiga, o totonu o le Ekalesia a le Atua, po o totonu o le Malo o le Atua, o lo o i ai le tagata Iutaia, o lo o i ai foi le tagata o nuu ese. E pei ona taua o Paulo, fai mai, aua ne i tatou manatu faamaualuga i ua faapea ua faaolaina i tatou a ua leai loa ni folafolaga a le Atua ma Lona nuu. Leai. E i ai lava ia feagaiga na osia e le Atua ma Lona nuu, o ana folafolaga foi mo i latou, a ua tatou manuia foi ona ua tatou talia Iesu. Le upu lea na ou taua atu i le amataga, lea na tatalo ai Iesu mo ona soo i le mataupu o le Ioane 17, o i tatou ia o lea ua avea ma tagata o faatuatua. I totonu o le Malo o le Atua. O le Malo o le Atua, o le nofoaga o lo o pulea ai e le Atua, po o lo o galueaiina ai le nofoaiga a le Atua. Tatou te talia loa le faaolataga a le Atua, ua i totonu ia te i tatou le Malo o le Atua. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, o lo o i ai le Malo i totonu ia te outou. The kingdom of God is in our midst. O i totonu ia te i tātou, le Mālō o le Atua. Afai la o au o le tagata o nuu ese ua ou talia le faaolataga, o ua avea au ma tagata o le faatuatua, ua i totonu ia te au le Mālō o le Atua. O le tagata Iutaia foi po o le tagata Isaraelu, ua ia talia Iesu, ua ia te ia foi le Mālō o le Atua, ua taua uma i tātou o tagata o le Mālō a le Atua. Tou te i ai nei la i lenei lalolagi, a e le o le lalolagi i tātou. Ua tasi i tātou, ua tasi le Iutaia ma le tagata o nuu ese i le ona o Keriso. O le mataupu na lenei afiafi, tātou tatalo mo tagata Iutaia, tātou tatalo mo le nuu o le Atua. A tātou vaavaai ai, le, a tātou lagolago i le nuu o le Atua ona o folafolaga a le Atua, tātou te alolofa i tagata Iutaia, tātou te alolofa foi i tagata Alapi. Aua o i latou uma o lo o aumau i totonu o Isaraelu, e filogia lea, e le gao o tagata Iutaia. So, o le manatu lea pei ona aoaoina i le toatele, ua sui ese, ua suiina e le e le e le tagata o nuu ese ua faaolaina po o le Ekalesia ia Isaraelu, e sesē lea, aua o tagata Iutaia ma tagata o nuu ese ua talia Iesu, ua avea i Keriso mo tatou, a ua tuu o tatou faatuatuaga ia Keriso, lona uiga ua tasi i tatou. O le Ekalesia le Atua, e i ai le tagata Iutaia, e i ai foi le tagata o nuu ese, ua tasi i tatou ona o Keriso. Amen. Nei a la faauma atu le tatou mataupu lenei afiafi. Le masina nei, le masina i le kalena a tagata Iutaia, pei ona taua e isi polokalame, e ese lava le kalena a tagata Iutaia. O tatou le alu i le tau o le Gregorian calendar, e mulimuli lea i le alu o le o le, o le lā. A o, a o isi pito o le, isi tagata o le lalolagi, e ese lava le kalena latou te mulimuli, o tagata Iutaia, ia o tagata Asia foi, a e eseese lava latou calendar. I le kalena la tagata Iutaia lenei masina, e taua o le masina o Elula. O le masina o Elula, o le masina lea e toe tomanatu ai le tagata Isaraelu ma ma vaavaai i mea, na ia mea na faia i masina ua mavae. O le masina o Elula faapea, it's a preparation month. O le masina e tapena ai ia le loto o le tagata Isaraelu a o sauni atu i le faamanatuina o tele o tausamiga o lo o sauni atu ai o lumanai. O le tausamiga po o le aso faapitoa muamua e sauni atu ai, a o le latou tausaga fou, sosoo atu ai lea ma le tausamiga o Liligāpū, ia ma le aso o le Togiola. O le, a o le i oo atu la i le masina lea po o le masina o Setema ma Oketopa, pei o masina pisi ia i le kalena a tagata Isaraelu. Ona e tele aso faapitoa e faamanatu, toe tele foi tausamiga pei ona taua i le Levitiko e 23 e tausiaina pe faamanatuina e tagata Iutaia. Ae se le manaia o le masina nei, e te slow down ai, ma e tapena lou loto, a, le maua ai le upu le teshuvah, fai mai return. O le teshuvah, o le upu lea, o le toe foi. Afai e te fai, e te toe, toe manatunatu atu i le mea ua e oo ai lou soifua ma lau savaliga lenei masina, ua alu ese mai mai ala o le Atua, e tatau ona toe foi atu i le Atua. Amen. It's a month of reflection. Fai mai o le masina e tapena ai i o sauni atu foi le tatou Malo pele o Samoa mo le latou faiga ma a mo le latou palota i le ua amataina i lenei vaiaso. Ia ua ua fia ni masina ma ni vaiaso o tapena ia ia sauniga uma a a fai a upu fai a pati eseese a. Ia lea ua oo mai le aso a tatou te tatalo mo Samoa. Fai mai, o i tatou ia ua talia Iesu, o i tatou o tagata o le Malo. A, tatou te tatalo mo le filemu o le Atua lo tatou Malo o Samoa. O ai le Malo o le a tulai mai, tatou tatalo ina ia faatumuina i latou e le Agaga Paia, ina ia foai e le Atua le poto ma le atamai, latou te pule ai ma le alofa i lo tatou atunuu o Samoa. Amen. Ae aua ne i galo, tatou te feofeoai i lenei lalolagi, e le o i tatou o tagata o lenei lalolagi, o i tatou o tagata o le Malo o le Atua. Amen. Ia Samoa, a o sauni atu ai foi i le vaiaso sa o lumanai, ae o le a mea e le faatagaina ai sina taimi e te toe tomanatu ai lau savaliga, e te suesue ai oe ia te oe, po o a ni mea o faaletonu o lou olaga, o lou soifua, po o lau savaliga faaleagaga ina ia toe faalelei. Amen. Ina ia toe faalelei ae le i afio mai i lo tatou Alii Faaola. Manaia le taimi lenei o lo o tatou aumau ai i lenei lalolagi, o lo o maua le taimi a tatou sese, tatou te toe salamo aua o lo o maua le avanoa. E sau loa le valaau a le Atua, ia ua leai se avanoa tatou te toe salamo ai. Father, we thank you for your word. Faafetai Tama e moni ma faamaoni au folafolaga ma au feagaiga na osia ma lou nuu o Isaraelu. Ae matou te faafetai foi i lou manatu mai ia te i matou, o tagata o nuu ese i le talalelei ua matou mauaina, ua tasi ai i matou ma lou nuu ona o Keriso. Tama ou te tatalo ia e faamanuia i lou Malo o Isaraelu. Ia e foai le poto ma le atamai i e o i o Minisita eseese o le Malo o Isaraelu ina ia latou faia tonu e tusa ma lou finagalo. Matou te tatalo foi mo tagata Alapi i totonu o Gaza ina ia e fesoasoani ia te i latou. Ia e agalelei foi le Atua le sauni atu ai foi o lo le matou atunuu o Samoa i le faaumaina ai le latou faiga palota ua amataina i le aso a taeao. Tama ia i ai le filemu i lou Malo o Samoa. Ia e agalelei foi e foai le malosi ia te i latou o lo o faia le galuega fita o le faiga o palota. Father, I pray ia, ia, ia faamanatu foi ia i latou uma lava ua talia oe e avea ma alii ma faaola, ina ia avea, ina ia avea i matou ma malamalama o tagata o lou Malo e faasusulu atu lou malamalama, ina ia avea i matou o tagata e faatupuina le filemu ae le o le vevesi. Father, I pray that you bless our nation of Samoa. E faamanuia foi i atunuu eseese o matou ma aumau ai. Faamanuia i a lau whanau o mawhai ona mafuta ma lenei afiafi. O ai o se o mafatia ia e faamafanafana. O ai o se o manaomia lau faamalologa ia e faamalolo atu. Ia o ai se foi ua logona le salamo i lona loto i lenei afiafi e toe foi atu ia te oe. Ia e alofagia lana valaau atu ia te oe. Father, I pray that you pour your Holy Spirit upon us. In Jesus' name I pray. Amen, amen. Ia Samoa le tatou mataupu lenei afiafi, ae o tatou tusi faitau na o le tatalo a Iesu mo ona soo o tagata a Iutaia na momoliina mai le talalelei i tagata ia i tatou o tagata nuu ese. Ia lena tatalo Iesu e le gata mo ona soo, ia tatalo foi mo i tatou e taliaina le upu o le faatuatua lea te maua i le Ioane 17. O le tatou tusi faitau lona lua na e maua i le Roma 11 o lo o taua ai o le tuuina atu po o le faapipiina atu lea o i tatou i le olive vao i le, i le i tagata Isaraelu po o tagata Iutaia. Tolu, ua tasi i tatou ia Keriso e pei ona taua i le Efeso e 2. Amen. Ia afai ua sasi se upu i lenei afiafi, ia e faamagalo mai lau auauna. A ia faamanuia le Atua ia te outou uma lava o mafai ona mafuta ma lenei afiafi. God bless and take care. Shabbat Shalom.